Samarietha nengoro ku Peter Menya oyo nyarigega iganinka njine vice chairman yetundubari ya KP62 Kenyoro. Etundubari ya beira matuka mange na kabeiro omurayo mukoro tukachikora chigero chiakwa bagaja bakaranducio lakini bono bateba bakangirania eseng'enjo yobuya bwane ninjore nabwataniria abarai aba batokonyira oyo omo babuna dikira kioyagi no musani one sana nabo namukwanirete nkamotebia omogambi tokonye setundubari ebuna bono tutaria bonus yachire inse sana bono kuruororo ngachigwaka esabu ng'a kitorakonye ketundubari eye kiara yabeire gwetania emiaka 20 nkarora ng'omwana oyo natokonye naende nomonto obwata amaroro gochimotwa ntobe tokomwakera chikura gochimotwa kiara ntwakwana nabaremi bana bagateba ng'a ntomosire kera ririe round eria erangi yachete naende bono iga no tori maega yaye igo togosaba nyasana komosisenia ase amatuka ari totaraika 2027 toika 2027 ntobe tokomosukia ekiagera toroche ng'a nabwata amaroro chintakana njire ababura kambara ororo abatakambara batabwati nonye noborangeti ekiagera toroche ochakire kobwatania abanto bonsi buna inche omorai bwetundubari eye oroyo omo vice chairman igo nkomosaba mono sana etundubari eye buna tutariete bonus atokonye chisimiti ose ogwanja kwaye na morai onde bwensi oraigwa eriogi eri riaito abe gagotobwatisia atokonye etundubari eye erorekane buna ere para igoro egere gochimotwa naintwe twake esabu ng'aki nyarebe natokonyete oyo nere naintwe togochikoba maega yaye egento chengoro kwariria ni kwamboka monda igo ndo omoremi o Kenyoro Buying Center ere namba 62 ikoire chaya ase factory ya Kibirigo bono igo tori na omogoka ase eng'encho buna etundubari yaito ya Kenyoro twabeire ase amatuko amange etundubari yaito etabwati erangi ere igo yaani koria yagagitwe plaster bono ntori na omogoka ase eng'encho ya omorai oito bwesokire okorwa dikira kioyagi ase ogotokonya ase eng'encho ya ogotosupport gwaka etundubari yaito erangi gotwara obosera bwa obosafi bwa etundubari igo bono twagokire kogoka amo naye ase eng'encho ng'a mbuya mono naende nyasaye agokonye ase ore chinse chisiko naende buna gwesokiri iga intwe ase obweng'e ng'a ntore maega ya ase eng'encho ya ogosira ase eng'encho kwerure gokorera abasamaro bono igo ntogogete ase eng'encho ng'a twara omokia naende genderera gosira amande tari intwe tugweka ng'a igo naende oboremi bwa Kenyoro ase etundubari ya Kenyoro tari eyaera ase oborosi netigarete oborosi obonge no isiko tiakiri plaster rangi tiakiri isiko ng'a twagokire ase ogotokonya ase eng'encho twagete erangi ero korumera lakini isiko ase obweng'e ng'a netigarete naende onye gokonyara gotosira naende nabo ogotosira gotorigereria amagenderero agendererete ase etundubari yaito goetera ase oyo ominto dikira kioyagi oyo nyare koba gagotorentera erangi na gotokonya kobua mono tokomwakera ng'a mbuya mono aria ase are chinse chia ng'umbu erinde anyare koba nyasaye anyare koba gakomorenda rituko gochia ase erinde naende anyare koba gakonyora tanyora chitundubari chioka anyore na abatakambaro ase ebinyoro kobua mono tokobosaba ng'a obokonyi ase etundubari yaito ntwanyarete koba togwakerwa erangi erabete se naende bono totagete obochenu naende booroke korwa isiko enyomba ekorosiwa korwa isiko mpaka ime ekero omonto agoeta para ekigirente goetania igo abaremi baminto omwana oyo buna ntoroche ng'a nkorigia are ekerogo kia obo MC ase ensemo yaito ya bosamaro ng'aki mwarenge goteba more amo gose mori amo mokoiriria ata rende naende nagenderete korigereria nonye chintakana nagenderete gochirigereria igo togoteba ng'a agateme nyasaye amobwatisie aywo noro omorembe totaete korwa ase are igo buna nde iga narorire amabadiliko amanene sana ase eng'encho ng'a omorai oito natotomera erangi rora amaega buna twoe enyomba buna ekororokana enyomba yaakirwa buya naende ngwakera baria bagendete konya komorari goeta tiga nyasaye abakonye naende abae chinguru ande onsi ase mogotara igo omorai oyo naroria nabwate evision ya bosamaro naende bo igo egento twagente gokora nkeri ng'a kamoranche abaremi baminto mwensi ba Kenyoro inche nare kobatebia oria okoire egento tari ero oroche bono buna omoroche gaki ntobase komong'aina tiga totene enyuma yaye mpaka twakorire egepindi ekomwaka ogocha 27 kera kobori chikura tokora egento kiege tomoe chikura imoroche otokonyire gaiga naende ndoche nabo aracharigeria amabere ande korwa isiko abwo netakirie erangi nere terabe kone kweri atokonye esimiti chioka lakini esime kwende nimbwate ero omochanga nimbwate are gotoa nabo tware korora buya inche amarieta Teresa Okali mwane nao gaiga nsa naende nabo ntagete gokwana ng'a
itanga ndienda bakwa nimbia muri mwensi Ndiyo mono. aba nabageni asendake lakini mwane nao gaiga Konye taya. okay thank you incha sa marieta ndetere sukari mwane nao gaiga na igure mwakwa ni ru mwana dekira no yone na ndaria sakari njina mwari ganeti mwane na mwamenyi mwane na endi na bonta gite gukwana kobwa mona abantu abasaba mo gukina bono no mwana ogwate vision yengiya na no mwana togwa togosemeringa obo maene mwanje ko uru mwensi pinga nga to dekira chikura gochibo simora magana manara bakorere Amaene. twabere to nkorigereria igana no rochende twarasikia nginda gari Orobo nje twabwatire na dekira gocha nje tindi kobori kura chinde lakini wetera senje yobuya bwo mwana oria no bosemia bwato obuya nabona amotebi nga 2027 na onde gaiga ngotane chibuti botuko Amina. tekira abo maene mwari gwanja twensiga tomoe chikura imorigereri morena ne bana babaito bagukina bono nga inkibachi ko baguchibosigaria twabere togochora balayi abange omonto orichira kurugega chuma nga inko enda ndiko bakorera iga lakini mwese kori na bono nkorarige nda bana baito bechi papoda poda agaiga ntwa bagachire kwende sedi garinya chogocho igemere modekira agendete gokora tiga togende kumusabirania na otoro iga 2027 tomobwatesie na kobwa mono omwosu ati nari